Ching jotona dongkamgipa chingni Isol Jehoba. Ia nambegipa, ka·sinbegipa salni bakna Gitel chinga nang·ko mairong pile mitela. Maina Gitel, na·an mitelako, de·doako, rasong on·ako, olakkiako man·na kragipa, Abrahamni Isol, Jakobni Isol, aro Isakni Isol ong·a. Apa ka·sabegipa, jringjrotni Gitel, na·a chingniba Isol ong·a ine chinga bebe ra·a. Gitel, ia somoini bako Gitel, ia nambegipa, chonbegipa atchuni bakrao Gitel nang·o bi·na, nang·ko mitelna namgipa cholko man·enganinaba Apa nang·ko mairong pile mitela. Apa ka·sabegipa jringjrotni Gitel, ia somoini bako chinga da·alo maini gimin tom·engachim. Gitel na·an pilakkon nika aro uia. Indiba o Apa, angni ku·rangchi Gitel anga changsatai nang·na agana gita ska. Da·alo chingni ia chonbegipa bakrao tom·aniara Gitel, chingni jak 74-na dormahako man·gijani gimin ong·a. Gitel, indake chinga jagni ata ong·pile chinga agitation-rangko ka·engaha. Aro Gitel, ian dakgipa agitation-rangko ka·anio Gitel chinga maini gimin tom·tomanirangko man·engachim. Gitel, ian nang·ni chingko dilani gimin ong·a inemna chinga bebe ra·a aro ka·donga. Dake Apa, chinga chingni neng·nikanirangko chingni authority-rangna aro da·o gital EC-ko rikenggiparangna Gitel chinga agangenchim ong·omangba Gitel da·alona kingkingba chingni demand-rangko uamang chu·sokatna gita neng·nikengkua. Indiba Gitel chinga nang·on bebe ra·a aro Gitel chinga nang·on ka·donga. Gitel maina chingni mijal attamo bon·kame chingni re·ange gronganio gital CEM seokako man·gipa Pa Benedict R Marak. Chinga chingna bilsisani dormahako jerakeba revised pay scale-o on·bo inemna chingni mol·molaniko dakengon ua de nina ingipa kattako Gitel aganaha. Ia kattarangna Gitel chinga ka·dongsoanirang dongchongmota inemna Gitel angade bebe ra·a. Gitel ka·sabegipa Apa, una aro uni EC-ko rikenggipa pilak executive member-rangna Gitel na·a namgipa bil aro gisikrangko on·pabo ine Gitel chinga uamangko nang·ni jakon pakwatenga. Gitel ka·sabegipa Apa, uamangni rakgipa ka·tongrangko dingtangatna, nom·atna nang·o bil gnang inemna chinga uia. Aro Apa ka·sabegipa jringjrotni Gitel, uamangni ian dakgipa rake dongenggipa ka·tongrangko nom·atna nang·o dakna namgijani maiba gnangma, Apa? Na·a pilakkon dakna namgipa, bil gnang batsranggipa, rongtalbatsranggipa chingni Isol Jehoba ong·a inemna chinga bebe ra·a aro ka·donga. Gitel ka·sabegipa Apa, dake ia somoini bako je biapoba uamang chanchianirangko dakchina, tom·aniko dakchina, Gitel na·a uamangna namgipa gisikni uiani aro ma·sianiko Gitel na·a on·pabo ine Gitel chinga nang·nan uamangko pakwatenga. Salgini Isol Jehoba chingni Apa, dake ia somoini bako dingtangmancha chingni ka·rimskarangni, chingni abitang Ma Parsita K Sangmani chonbatgipa demechik Tra Rosalchi K Sangma. Gitel ua adita bilsirangoni Gitel be·enni an·senggijaniko, chong·motan SLE sabisiko Gitel man·e sana bananirangko Gitel dingtang dingtang biaprangona an·tangni ama dipet uni ma·gipa segri ong·genchim ong·omangba Gitel an·tangni bil ama dipet Gitel ua sana bananiko dakaha. Dake Apa, sana bananirangko dakgenchim ong·omangba an·sengpilna gita man·jaha. Je uko sanenggipa doktor sane nina inemna uko Tura Civil Hospital-o sane nigenchim ong·omangba Gitel ua an·sengpilna gita man·jaha. Dake Robibar attamni bako uamang ma·drangrang chanchianiko dake nambata sana bananiko dakna gita a·palrangchi re·ange sana gita man·jaha. Iarang maini gimin ong·achim Gitel, nambata sana bananiko dakna gita jak 74 dormaha man·gijani a·selan ong·a Gitel inemna anga nika. Gitel ka·sabegipa Apa, chingni ka·rimskarang da·alo ian dakgipa duk neng·nikanirangko man·genchim ong·omangba chinga chingni ka·rimskarangna chinga mamung dakchakanikoba da·alo on·na gita amja. Apa ka·sabegipa Gitel, dake A·chik samrangko on·na gita uko Songtang Resu Soinang a·palona Gitel mijal pringni bako Gitel rimangaha. Indiba Apa, sansrapgijan uni chonbatgipa demechik a·gilsakko watata. Badiaba Adita sak nokdangni manderang dake sana bananiko man·gija Gitel a·gilsakko watangaha. Gitel ia dukrang chingnasan ong·ahama? Na ka·sagipa Isolsa ong·a Gitel, na chingna dakchakpabo ine Gitel ia somoini bakmana mol·molna gita ska. Badita sak nokdangni council employees-ni nokdangrango da·alo sadinganirangko man·e nambata sana bananiko dakna man·jaenga chinga uarangko. Chingni jakra jakasi samtangtangon Gitel chinga nika. Me·attamsako cha·manjagenchim ong·omangba mande janggi tangna man·a indiba sadinganirangko minitsa, secondsa ja·man chake sananion chinga janggirangko man·rikna gita amja. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoini bako je dilgiparangan, je government-an ia isiko rikengachim na uamangna namgipa gisikrangko on·pabo Gitel. Chingan chingni dedrangrangna a·gilsakni gita seng·aniko skie on·anirangba Gitel uamangna chu·onga gita nanganirangko on·na gita man·jaenga. Apa ka·sabegipa Gitel, changsatai nang·ko mol·molna gita ska Gitel. Ia somoini bako Gitel, chingni ka·rimskani, demechik chonbatgipani a·gilsakko watanganio Gitel, beben ua a·gilsakko watangaha. Gitel ia somoini bako baditan ia chingni demechik an·sengpilna gita nambata sana bananirangko Gitel man·na gita ka·donge dongenggenchim, indiba Gitel man·angjaha. Gitel na iana chingko kema ka·bo. Ia dakgipa neng·nikanirangko chingni employee-rangni gisepo chingni nokdangrango chinga man·ani giminan Gitel da·alo chinga indita sal somoirangna dukko chapee Gitel chinga agitation-rangko ka·engachim. Gitel ka·sabegipa Apa, mamingba dakchakaniko on·na gita amjaomangba Gitel uni ma·gipana, uni abitang, ma·drang ma·harirangna Gitel na·a ka·dimeani bil aro gisikrangko Gitel na·a on·pabo ine Gitel chinga nang·o bi·enga aro mol·molenga. Maina Gitel na·a ka·dimeanikoba on·na amgipa chingni Isol Jehoba ong·a ine chinga bebe ra·a. Apa ka·sabegipa jringjrotni Gitel, da·alo badita sak chingni employee-rangni nokdangrango sading·anirangko man·e, Gitel ia somoiniko janggina dakgrikengachim. O Gitel, uamang sakantiko chinga Gitel gisik ra·a. Mamingba dakchakaniko tangka paisachi, agan ku·patianichi chinga Gitel uamangna on·na gita amjaoba, chinga Apa Isol nang·o bi·achi chinga mol·molchakenga. Na·an nang·ni ka·singipa jakrangko uamang sakantini kosako snilate Gitel na·an an·sengani bilrangko Gitel on·kuchina. O Apa, chinga nang·o bi·a aro mol·mola. Dake somoini bako Gitel dingtangmancha Corona virus ia sabisi changsatai a·gilsako bilak ba·rikrikengon Gitel ia sabisichi bang·a chingni jongada noabirangko a·gilsakni nang·ni ong·atgimin manderangko Gitel nisianiko man·enga. O Gitel uamangnaba chinga nang·o bi·a aro mol·mola. Indake Covid corona virus sabisiko man·giparangna agreba dingtang dingtang be·enni bako sading·anirangko man·e janggina dakgrikenggipa sakantikoba Gitel chinga nang·ni jakon pakuatenga. Gitel ka·sabegipa Apa, nang·ni ka·singipa jakrangko na·a sakantini kosako snilate na·a an·sengpilani bilrangko on·china. Maina Gitel, chinga nika aro uia aro na·an nang·ni kattarango bilake sakki on·a. Gitel, sabisirang nang·ni kosako mamung saloba ong·na gita amja, sabisirang nang·na kengipa aro bamgipa ong·a. O Gitel ka·sabegipa Apa, Ijip a·songo Israel jatrangko nang·ni rimongkatpana sioba Gitel na·a sabisirangko on·aha, indiba Gitel nang·ni nokkol Moseni through ong·e Gitel na·a ua sabisirangko Ijip a·songoniko rongtalatsrangna amgipa, rongtalatsranggipa chingni Isol ong·a inemung chinga nika aro bebe ra·a. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoini bakoba Gitel chinga Covid-na ba corona virus-na da·alo kenchipchipe chinga noktangtango Gitel an·tangtangni be·en bimangrangna namen simsake janggi tanggipa ong·na gita nangachim. Indiba Gitel da·alo chingni okkrianirang ia sabisina kenanirang chingni ka·tongrango Gitel dongjaha. Batesa chinga chingna Gitel, da·alo chingni man·a nanggnirangna dakgrikanio Gitel na·a chingna ka·dongani bil aro gisikrangko on·enga. Aro Gitel changsatai na·a chingna, chinga sakantiko ia sabisionikoba Gitel naljoke rakkianina Gitel chinga nang·ko mairongpile mitela. Changsatai Gitel bi·na gita ska, ia somoini bako District Council-ni saksa chowkidarni jikgipa, ukoba anga ia somoini bako gisik ra·enga. Chinga je somoini agitation-ko ka·achim Gitel ua somoirangoni uni jikgipa be·enni an·senggijaniko man·e sana bana gita cholko man·jae dongenga. O Apa, ia ma·gipakoba Gitel na·an ra·pabo. Gitel nang·ni ka·singipa jakchi na·an uko dangtape, je be·enni bako ua neng·nikaniko man·engachim, Gitel na·a an·sengani bilrangko Gitel na·a on·china. Gitel ka·sabegipa Apa, ia bi·aniko changgipinona dontongangna, tanggipa jokatgipa chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelan baksa mol·mole aro pakwate bi·aha. Amen.